ariko se ko mbona ibintu byose byahenze kuva ku kibiriti kugera ku modoka ariko se ngibyo imodoka ntaba nirari ko nzi ko nanjye tugotugo nigirira naho kugera ku kawunga mudugudu tuzabaho dute ariko umunyarwanda yabivuze neza ngo umuntu aragiriza kama ubwo rero nanjye ngiye gukama izo ndagiye noneho uyu munsi ntibanyira Mbasha. Baramutse mudugu. Turamuka imisuzo ya dukundi. Ariko se mudugu ndakubwiye ko nsura. Uza sha twarabamenye nase n'umutako n'umutegura Imana yagushizeho. Ikindi kandi nta muntu wejeje bihaza muri uyu mudugudu. Tutaruhanyije rero. Ni bibiri bizane shyira hano. Aha. Kira sinashobora. You think say they wise? Umva sha nongera uzayakuba kabi. Acha sha. Umva sha mugaruke hano. Webe. Mwebwe cyane cyo kinjwi zimeze nk'amahurungu. Cyane wabwiye. Surana hari injwire mfite mari. Nese ngenda zifite. Tugende. Rebe ware. Niko sha mugana mwikaraga mu muhanda kwanza y'ibishingwa. Ariko mudugu twarayatanze. Wenda we warayatanze da ariko se nk'iki kera yatanze n'injwiri. Ariko mudugu naye narayatanze pe baranabipakiye. None ko ndabuki bifite. Ibihe se? Iyo mondisi bikoreye ku mutwe wawe utazajya uyisorera. Ndabari zo njwi. Izi naga ari injwiri ni dread z'abastar. Ba Vision 25. Reka sha dread nzi katarizora. Igihumba ngo kubwo kwinangira. Ako mudugu rwose nakarengana. Zana hano. Ezo umwana w'Imana yararenganye. Ubundi sha meruka mu nama ryari. Cyane nk'iki ngiki. Uheruka yo ryari. Yemeruka mu nama tugutora. Amayi nkare. Tutire tunaburana n'ibitanu bishyira hano. Ni ibiceri se cyangwa ari ibihumbi? Aha kanze 1 2 3 4 5. Akira da. Ihutishe ba. Tuzahura ariko. Ubundi sha mwitwa bandi. Ngewe se ngiye nitwe Diraden. Diraden. Ngiye nitwa Mugisha MC Kirizaye. Ntabyo uzayamutishura nayo ibishingwa. Kirizaye Diraden. Uzi ko mutire mushyira nayo umutekano sha. Mbasha tuzahu.
niko ye muko wakona ujya nawe karaga mu muhanda yagira ngo watanze n'umusanzu. Umusanzu? Umusanzu se w'iki mudugu? Wo gutera n'agasoryo wowe ni bibiri bikire hano. Fata mudugu. Ariko ako karengano dukorera bizasubirwamo. Zana nashaho zondega mu ijuru. Urama wijujuta subwo birakora ko namaze kuyabira. Ntabwo twererane nta bwenge tugira. Kurani izo ariko kwangiza urugo umunyafrika. Ariko uzi ko nshobora gutumiza imodoka muri Amerika. uzayigurira ikuzimu niba wazicuruza.